الحمد لله. نحمده ونستعينه ونستغفره. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. فمن يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله رحمة للعالمين. وصلى الله تعالى وسلم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله وإياي أولا بتقوى الله تعالى، فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول الله تعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. صدق الله العظيم. Дала Къуръан чохь боху: нахана тӀехь ма ду, нахана тӀехь декхарийна ма ду, некъ беш ара а ваьлла, новкъа а ваьлла, Дала дуьнен чохь уггар хьалха доьхна хила долуш долчу цӀа, хьаьж цӀа олуш долчу метте хьаьж дихкина вахар. Нахана тӀехь ма ду, цу метте ваха ницкъ кхочуш, ден могушаллехь ницкъ кхочуш волуш, генара воьдуш велахь, хӀуманна тӀехиъна ваха, кӀадвелча, некъ беш гӀо, накъосталлина тӀехууш хӀума йолуш, шен царний хьаэцна кхача а болуш, дӀакхаччалц, дӀакхаьччул тӀаьхьа юхаверза а, юучу хӀуманна таро я аьтто а болуш волчунна тӀехь декхар дина сецна ду фарз дина хьаьж дар. Тахана и денош тӀекхаьчна герга даьхкина а ду. Арабевлла, новкъа бевлла нах бу. Арабовла хьаьж цӀа баха нийят дина нах бу. Веза хила волчу Дала церан нийят кхочушдойла. Дела реза волчу агӀор, Дала Ӏамал къобалъеш йолчу агӀор, дина долчу доӀанна Дала жоп лучу агӀор къобалдойла церан нийят, церан хьаьж дар, хьаьж некъаш. Тахана деза денош ду дуьйлуш дерш. Зилхьиджат беттан 10 де долуш ду. И доладелла 10 де деза денош хилар цхьа а шеко йоцуш, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайга хьадалийта хила долуш долчу Делигара шариӀатехь Дала элчаниг холоне хьакхачийна хила долу билгалдаьккхина ду. И денош цаьрца лерам бан ма-беззара лерам бан, Ӏамал ян ма-еззара оцу чу Ӏамал ян Дала иман лойла вайна. Уггар хьалха оцу хьаьж цӀа воьдуш волчу стага кечдан дезаш дерг шен са ду. И хӀунда кечдан дезаш ду аьлча, Дала Къуръан чохь аьлла долу дела: بسم الله الرحمن الرحيم، إن النفس لأمارة بالسوء. Са ду, хӀоранна Дала кхоьллина долу кийрахь долуш долу са, и дегӀ дӀалелош хила долуш долу са, и ду хьуна дерриг хьоьхуш дерг, вониг де бохуш. Дукха хьолехьа, хьоьга вониг де бохуш, вочунна тӀе хьан ойла езош, хьо зуьйш Дала дуьнен чохь волу дела, и са ду боху хьоьга и вониг де бохуш. Цундела и са Дела реза волчу агӀор Ӏамал еш, Дала ма де бохучунна лар а луш, оцу Делиг хьаставала кечвала везаш ву иза, тӀаккха цунна муьтӀахь дер ду иза. Цига ваха ара волуш волчунна уггар хьалха нийят хила дезаш ду, тоба а дина хила везаш ву иза. Цига ваха ара волуш волчо деш долу тоба, цига ваха йиш йоцуш висинчо деш долу тоба цхьаъ ду шуна. Цига ваха а вахана Ӏамал еш волу иза, шен Ӏамалш кхочушъеш, ларъеш, ма де бохучунна лар луш, де бохург дан а деш волу иза, ваха йиш йоцуш цӀахь висина волчунна изза деза денош ду шуна уьш. ЦӀахь волчо даза ду уьш сагӀа даларца, Къуръан дешарца, Ӏамал ярца, къаьсттина марха кхабарца. Къуръан чу деана долу аят билгалдоккхуш Дала ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, пайхамаре шен кӀант ИсмаӀил цхьаьна а волуш, оцу хьаьжцӀен бух билгал а баккхийтина Жабраил-малайке. И хьаьжцӀен бух билгал баьккхинчул тӀаьхьа, и хьаьжцӀа муха хьалда, пенош хьалдахьа дезаш ду хьажа а хьажийтина. Цуьнан меттиг билгал яьккхинчул тӀаьхьа ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, пайхамар хьалдуьйгӀира иза. Шена гӀо деш ИсмаӀил долуш, муха дан деза дуьйцуш хьоьгуш Жабраил долуш, Ӏалайхиссалам. И хьал дина ваьллачул тӀаьхьа, Деле дехар доьхура цо: «Везан Дела, зуррият ло ахь шена, хьо цхьаъ веш, хьох теша а тешаш, шел тӀаьхьа имам а волуш, нахана хьалхабевлла а болуш, нахана цаьргара пайда кхочуш а болуш, зуррият де ахь шена», бохуш, ИбрахӀима деш доӀа долуш. И хьал дина даьллачул тӀаьхьа, и хьаьжцӀа, ткъа Дала ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, пайхамаре амар дина-кх: بسم الله الرحمن الرحيم. وأذن في الناس بالحج يأتونك رجالا وعلى كل ضامر يأتينك من كل فج عميق. ДӀакхайкхаде, хьаьжцӀа дуьйла алий, кхайкхаде. Нахе кхайкха, хьаьжцӀа дуьйла алий. Шен-шен генна махкашкара хьавогӀуш верг ван а вогӀуш, тӀейогӀуш толгӀинаш санна нах хьан тӀе а оьхуш, оцу хьаьжцӀан гонаха тӀаваф дан хьа а богӀуш, зерат дан хьа а богӀуш, хьаьж деш ниет долуш, Ӏумрат деш ниет долуш, хьабахка, хьаьжцӀа хьал доьгӀна даьллачул тӀаьхьа дина долу кхайкхам бу иза. И кхайкхам бинчул тӀаьхьа, оцу заман чохь и шега Дала кхайкха аьлча: «Везан Дела, ша хьаьнга кхойкхур ву ша, хьанна хезар ву ша? Шен гондахь цхьа а ма вац. Гондахь лаьмнаш ду-кх тӀулгий. Хьанна хезар ву шен тха?» — бохуш, ойла йолуш ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, волуш: «Ахь дӀакхайкха, дӀахазачу верг ша ву хьуна», — аьлла, Дала ала а аьлла, дӀакхайкхира цо иза. Кхайкхинчул тӀаьхьа «Лаббайка» аьлла дуьхьал жоп делла долуш долу синош дара. Дуьнен чохь, оцу заман чохь, оцу хьаьжцӀа бахка рицкъ долуш, оцу хьаьжцӀа бахка шайн сецца хьал долуш, кхочур болуш цига болчеран синош жоп делира: «لبيك اللهم لبيك», — аьлла. Ненан кийрахь болуш болчу, дуьнен чу бовла безаш хила болчу доьзалхоша, цара а лаббайк элира, дуьнен чу довла дезаш долу синош лаббайк элира. Оцу хьаьжцӀа ван рицкъ долуш волчо, оцу хьаьжцӀа ван Дала шена пурба делла волуш волчо. И хьаьжцӀа уггар дуьнен чохь хьалха доьхна долу цӀа ду, латта кхоьллинчул тӀаьхьа. Цунна тӀехула лаьтташ Байтул-Маъмур олуш, малайкаш зерат деш, малайкийн Ӏамал-Ӏибадат деш, шайн тӀаваф деш лаьтташ Байтул-Маъмур олуш цӀа ду, нисса оцу хьаьжцӀан тӀехула ду аьлла ду иза. Оцу меттиг чу догӀуш долу малайкаш, 70 000 малайк чу доьду, оцу чуьра тахана ара а девлла дац олуш ду жайно. Иштта цунах тера долуш долу Ӏамал-Ӏибадат деш цӀа дезар-кх аьлча, Деле дехначу хенахь Дала делла цӀа а ду и вайна. Дала цига ваха пурба лойла. Дала цига ваха аьтто бойла. Ша цига вахана вацара аьлла, ша цига ваха ца веллера аьлла, оьгӀазваха ца оьшу. Дала цига ваха рицкъ делла делахь, цига кхочур ву иза. Цига ваханчул тӀаьхьа деш долу доӀа, еш йолу Ӏамал Дала къобал йийр ю цуьнан, Дала пурба делла делахь. Амма цига воьдуш волу стаг муха хила везаш ву? Тоба дина хӀетте вуьту хила везаш ву иза? Даьхни хьанал хила дезаш ду цуьнан? Нахана маттаца вон дош олуш хила везаш вац иза. Нахаца къовсуш хила везаш вац иза. Маттаца дешнаш олуш хила везаш вац иза. Шен мотт ларбо везаш ву-кх иза. Дала Къуръан чу ма аллара: بسم الله الرحمن الرحيم. الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج. Хьаьж дар билгал долу, хууш долу беттанаш ду шуна, аьлла Дала. Шаввал, Зулкъаъда, Зулхьиджа. Ара а ваьлла, хьаьж дехкина аравала йиш йолуш беттанаш ду уьш, генара вогӀуш волчунна шен хьаьж доьхкуш ван йиш йолуш ву иза. И беттанаш ду аьлла хьаьж деш долу беттанаш. И хьаьж дан ниет дина, хьаьж дан гӀур ву-кх ша аьлла ниет дина араваьлла хила волуш волу стаг, لا رفث ولا فسوق. Вон дош аьлла, ирча дош аьлла, шен бехке меттиг ларъяр тӀаьхьа долуш, къовсалучу хенахь къовсаллар лардеш волуш, бакъдолчуьнца бен къовса ца луш, шен мотт тарбеш чекхвала везаш ву иза, нагахь санна и къовсаллар ларлуш вацахь, мотт ларлуш вацахь, шен бехке меттиг ларлуш вацахь, ваха а вахана къахьоьгур ду цо, юха а воьдур ву-кх иза, шен дегӀе къахьегийтина. Оцу дегӀо кхана къематдийнахь хоттур долуш, эрна къахьегийти ахь аьлла. Амма хьанал рицкъ хилар агӀо муха ю? Оцу хьаьжцӀа вахана волуш волу стаг хьанал рицкъ дацахь, и хьанал рицкъ доцуш ваха-вахана цо хьаьж дехка а дехкина, «لبيك اللهم لبيك» аьлла волавелча иза, ихьрам дихкина, хьаьж дихкина ваьллачул тӀаьхьа, «لا لبيك ولا سعديك» олу боху цуьнга Дала. МуьтӀахь хилар ма дац хьуна, декъало ма яц хьуна олий. Дала лардойла вай цунах. Цундела тахана ларъян дезаш долу хӀуманаш дукха ду, амма и лар а деш, оцу хьаьжцӀа вахана волуш волу стаг, и берриг болх лар а беш, оцу рицкъанца ваха а вахана, хьанал рицкъанца ваха а вахана, и хьаьж дина Ӏарафате ма ваьллинехь, и хьаьж чекхдолуш ду, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, «الحج عرفة». Хьаьж кхочушхилар, хьаьж дина далар Ӏарафат тӀехь сацар ду хьуна, Ӏарафат тӀехь саца кхиъначунна хьаьж хилла хьуна аьлла. Оцу Ӏарафат лам тӀе ваьлла, и хьаьж дина хила дала ма-деззара хьаьж лардеш, оцу Ӏарафат лам тӀе ваьлла хила волуш волу стаг, нанас дена ма-варра, къинойх цӀанло аьлла. Нанас дена ма-варра, къинойх цӀанло аьлла. Доккха хӀума ду и бусалба стагана Дала луш долу совгӀат. Амма вайн цӀахь долуш долу вайна, вай ларъян дезаш долу хӀуманаш, вайна гӀолехь дерг хӀун ду тахана? Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, къудси хьадис хьахдина. Къудси хьадис Дала элчане дина къамел ду. Вахьенца а доцуш, Дела элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, хилла къамел ду иза. Хьадисехь муха боху: «كل عمل ابن آدم له إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به». Массо а Ӏамал Адама хьан мел велла волуш волчу адамо еш йолу Ӏамал шена ю хьуна цунна иза. Цо дина долуш долчу хӀуманна Дала диканца бекхам бийр бу хьуна. Диканиг Ӏамал елахь, диканиг хир ду хьуна цунна, вониг делахь, Дала бекхам бийр бу хьуна цунна. И Ӏамал цунна ю хьуна боху. «إلا الصوم», аьлла-кх, марха кхабар доцург. Марха кхабар цуьнан дац хьуна. «فإنه لي», аьлла-кх Дала. Марха кхабар цу хьоьгуш долу къа, и марха кхабар шена ду хьуна, ша бу хьуна цунна бен болу бекхам. Цунна бекхам мел бу хаийтина дац Дала. «الحسنة بعشر أمثالها», аьлла. Ахьа дина долу дика, цунна дуьхьал 10 дика ду хьуна боху Дала. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна хаийтинарг, оцу Делан шариӀатехь Ӏамал яр, ахьа дика Ӏамал ма йиннехь, цунна дуьхьал 10 дика яздеш ду хьуна боху. Амма мархана Дала ша бийр бу аьлла-кх бекхам, и марха кхобуш волчунна. Дала хӀунда бийр бу аьлла билгалдаьккхича, дешна наха хӀун аьлла цунах? Марха кхобуш волу стаг, цуьнан ният, цунна шена бен хуур дац. Къайла а ваьлла, цхьаьнниг а ца гуш, хӀума хала йиш ю цуьнан. Цхьаьнниг а ца гуш, хи мала йиш ю цуьнан, и къайладахьа йиш йолуш ву иза. Амма Далла бен и ца хууш вуьсур вац. Кхечарна хуур дац, Далла хуур ду. Далла хуур ду цо къайлаха кхобуш делахь, юуш делахь, молуш делахь. Цундела Дала цуьнан ният шена бен хуур доцу дела, и Дела шен дуьхьа, Дала шен дуьхьа цо марха кхобуш, и дӀавахана волуш волу стагана лун йолу ял Дала ша билгалйоккхур ял къематдийнахь. Дала лойла вайна и ял. Дала и марха кхаба, Дала иман лойла вайна. Элчан хьадисехь, Ӏалайхиссалату вассалам, Муслим дийцина хьадис ду иза. Оцу хьадисехь хӀун боху? «صيام يوم عرفة احتسب على الله أن يكفر السنة قبله والتي بعده». Ибн Ӏаббаса хьахийна, оханах тера тӀаккха хьадис ду. Оцу хьадисо бохург хӀун ду? Ӏарафат де. Ӏарафат денахь марха кхаьбна хир волуш волу стагана Дала шена цунна кафарат дан тӀелаьцна боху. Кафарат дан, дӀадахана долу шарна къиношна кафарат дан тӀелаьцна ша, тӀедогӀун долу шарна къиношна кафарат дан тӀелаьцна ша боху Дала. Ӏарафат дийнахь марха кхаьбна хир волуш волу стагана. Иза исслогӀа де ду. О 10 дийнах. О Зулхьиджат 10 дийнах исслогӀа де ду иза. Йовмут Тарвия олуш долу де бархӀалгӀа де ду, Йовму Ӏарафат исслогӀа де ду. Оцу исслогӀачу дийнахьа марха кхабар Дала шена тӀелаьцна ду-кх и кхаьбна волчунна дӀадахана долчу шеран къинош гечдан а, каффарат дина, и марха кхабар бахьана долуш. ТӀедогӀуш долчу шерна каффарат дан а тӀелаьцна ду боху Дала цуьнан къиношна. Ибн Ӏаббаса аьлла, Дела реза хуьлда цунна: «يا معشر الإسلام، فإنه بشرى», аьлла-кх цо. ХӀай, бусалба нехан тоба, цуьнгахь кхаъ бу шуна, аьлла-кх. Бусалба стагана, и кхаба нийят долчунна, и кхаба ийман долчунна. ТӀедогӀучу шар чохь ша Ӏамал еш, Ӏибадат деш, дуьнен чохь ша соцург хилар, дуьнен чохь дӀакъелхарг ца хилар, дуьнен чохь вехаш хилар. ТӀедогӀун долчу шар чохь цуьнан валар тӀекхочург ца хилар, кхаъ бу шуна, аьлла-кх цо. Оцу шарахь дийна хилар. ДӀадахана долчу шарна каффарат ду бохуш хилча, къинош гечдина цунна, тӀедогӀун долчу шарна каффарат деш ду бохуш хилча, оцу шарахь и ваха везаш ву, мел латийна къа ца латуш и Ӏийр вац, и къа латта дуьнен чохь дийна хила везаш ву иза, аьлла-кх цо. Иза а кхаъ бу шуна, аьлла. Амма кхечу хьадисехь, Ибн Ӏумар, Дела реза хуьлда цунна, хьахийна хьадис ду иза, Дела реза хуьлда цу шинна, Ӏумар ибн Хаттаб кӀант Ӏабдуллах ву иза. Цо аьлла: «ما من أيام أعظم عند الله ولا أحب إليه العمل فيه من هذه الأيام العشر». Сийлахь де ма дац Далла гергахь деношах. Далла тӀех дукха дезаш шена де ма дац, шена чохь Ӏамал яр дукха дезаш Далла. Оцу 10 дийнал, аьлла-кх. Оцу Зулхьиджат 10 дийнахь чохь кхечу долу денош чохь чул а чӀогӀа Далла дукха дезаш ду боху шена Ӏамал яр, шен лайш. «فأكثروا فيهن من التهليل والتكبير والتهليل», аьлла-кх. Оцу деношкахь дукха делаш ла илаха иллаллах алар, алхьамдулиллах алар, Аллаху акбар алар, оцу 10 дийнахь чохь дукха делаш и Ӏамал яр, аьлла-кх Ибн Ӏумар, Дела реза хуьлда цунна. Ткъа оцу дийнахь чохь марха кхабар мел сийлахь хила дезаш ду тӀаккха? ХӀора дийнахь ша кхобуш долу марха нийят долуш, нагахь санна доькъуш кхаба дезаш шена марха делахь, доькъуш кхаьбна а, доькъуш кхаба дезаш доцуш делахь, суннат марха кхаьбна а, кхаба а кхаьбча, уггар Далла сийлахь долу, шена чохь Ӏамал яр тӀех чӀогӀа Далла дукха дезаш долу денош ду, аьлла-кх уьш. Веза хилла волчу Дала кхаба а, и Ӏамал ян а Дала ийман лойла вайна. Дала хьаьж цӀа ваха нийят долчун хьаьж цӀа вахар Дала шен дуьхьа дойла. Дала мотт ларбан а, шен дегӀан меженаш ларъян а Дала ийман лойла. Вовшах лерам бан, бусалба стаг вовшах кхеттачу меттигехь, шен къомах вацара аьлла, кхечу къоман бен вацара иза-м, со-м гур вацара цунна аьлла ца Ӏаш, цуьнан лерам бан а, цуьнца цхьаьна гӀиллакх хӀотто Дала ийман лойла цу меттигехь. ХӀунда оцу меттиге воьдуш волу стаг Деле зерате воьдуш ву иза. Дала дуьнен чохь уггар езийна меттиг ю иза. Далла вай Ӏибадат дечу заман чохь, ламаз дечу заман чохь шена тӀеоьруш меттиг ю иза. Дала сийлахь йина меттиг ю иза. Иза маьхьшаре боьлхуш болчу, къематдийнан маьхьшаре гуллучу заман чохь, оцу маьхьшарехь барт хоттучу заман чохь хьагулйина хила болчу долу нахах терра масал ду иза боху. Оцу меттигехь гулбелла хила болу нах оцу кеппара хила ду боху, маьхьшарехь гулбелла болуш болчу нехан хьал. Цу меттиге баха кечбеш санна ду аьлла иза. Веза волчу Дала оцу маьхьшарехь а, оцу Далла хьалха юьхьӀаьржа хӀиттарх Дала ладойла вай. Дала ийман чохь тадойла, Дала Ӏамал-Ӏибадат дан, Дала оцу тӀехь совца, Дала собар лойла. التائب من الذنب كمن لا ذنب له، أو كما قال صلى الله عليه وسلم.